Uue nädala neljapäeval algav Alexela korvpalli meistriliiga finaalseeria viib peatreeneritena vastamisi 43-aastase Gert Kullamäe ja temast 10 aastat noorema Alar Varraku. Mõlemad tõusid peatreeneriks abitreeneri rollist, Varrak 2012. Aasta lõpul ja Kullamäe sama aasta alguses. Kui nüüd võrrelda Varraku ja Kullamäe tulemusi kodumaal, siis Varraku saavutuste pagas on kaalukam. Mõlemal peatreeneri aastal on ta tulnud Eesti meistriks. Kullamäel on kolmest järjestikusest finaalseeriast peatreenerina võidetud 3 hõbedat. 2 viimast aastat, kui on finaalseerias omavahel mängitud, on Varrak võitnud mõlemad seeriad kuivalt ehk viinud meeskonna võidule kõigis 8 mängus. Põhiturniiril on peatreeneritena kohtutud 7 korral. Siin on Varrak võitnud 4 ja Kullamäe 3 mängu. Vaid karikavõistlustel on Kullamäe olnud Varrakust edukam. 2013. Aasta karika finaalis oldi vastamisi, Kullamäe jäi siis peale. Karika võitis Rokka tänavu, kui vastaseks oli Rakvere Tarvas. Varrakul karika võite ette näidata ei ole. Vaatame nüüd peatreenerite parimaid saavutusi rahvusvahelistes liigades. Balti liigas on nii Varrak kui ka Kullamäe saanud kirja 3. koha. Tänavu oli Kullamäe 4., Varrak langes välja juba 8-finaalis. Seevastu VTB ühisliigas tegi Kalev Kraamo tänavu läbi aegade parima hooaja. 9. koha saanud Varraku meeskond jäi esimesena play-off turniirilt välja. Kullamäel on vastu panna veerandfinaali jõudmine FIBA Eurochallenge'i sarjas möödunud hooajal. Aga Varrak ja Kullamäe on ka koos võite sepistanud. Aastal 2000 mängisid Varrak ja Kullamäe koos Tallinna Kalevis. Mängus Tartu Deltaga oldi lõppu eel 4 punktiga kaotusseisus, kui Kullamäe tabas vabaviske ja seejärel viskas numbriel 5 mänginud Varrak lõpusekundi 3. Kui kaotusseisust tuled välja, siis on initsiatiiv meie käes ja see on parem tunne mängida. Loodetavasti suudab Rock kurnevast poolfinaalseeriast kosuda ja osutada kalevlastele võrdväärset vastupanu. Väga palju oleneb sellest, kuidas treenerid meeskonna käima saavad. Ja korvpalliteemal jätkame ka stuudiost. Aitäh Aetile ja korvpalliteemadel jätkame ka stuudiost. Jaak Salumets, tere õhtust! Tere õhtust! Oleme finaalseeria ootel ja võtame esmalt poolfinaalidest tehtud järeldused ette. Kalev Kraamo mängis Rapla vastu suhteliselt kergelt tulnud 3 mängu. Neil on olnud pikem vahe enne finaali. Kas need nüansid töötavad Kalevi kahjuks või Kalevi kasuks? Need ei tööta üldse teile mitte kuidagi, sest nad said sellise kogemuse ja nende selga lüüdi seal VTB-s nii kõvasti, et nad karastusid sellega, et see vahe pigem annab võimaluse Petsoravi taastuda ja veel mõnel mehel veel taastuda, kes oli suurema mängukoormusega VTB-s. Kui nüüd Rocki poolfinaalide pealt vaadata, siis 5 tasavägist mängu Rakvere Tarvaga väiksem taastumisaeg. Kas sellest võtab Rock midagi kaasa, mida saaks ära kasutada finaalides? Kahtlemata Rock tuli läbi põrgu, nagu öeldakse, mida siis Rakvere Tarvas koos Andresega korraldasid ja tulid nagu auga välja, aga tegelikult ütleme nii siis, et võib-olla nii palju neid ei jätku, et sellise massiivi vastu või sellise koosluse vastu, mis on praegu Kraamol, nagu öeldakse, lauale käia. Neile jätkuses, kui sa vaatasid seda viimast, nagu öeldakse, siis veerandit, kus tantsi löödi lihtsalt korve all maa alla, nagu öeldakse selles mängus, ta oli väsind. Ta peab hakkama võitlema, mitte enam, me ütleme, siis Tarva nende 198-stega, aga ta võitab 20-st ja 23-st ja piigilt on veel tusemas lisa. Petserov, Benson, Kitsing, Kupsas. Siin on selline massiiv, mille vastu on Rakvere või Tartul väga raske saada. On Tartul üldse mingit šansse Kalev Kraamo vastu? Alati on šanssu, et nii öelda, et kas on šanssu või ei ole šanssu. Need on erilised mängud ja siin hakkavad mängima mitte korvpalli oskused. Ma ütlesin enne Delfile, et siin hakkavad mängima, nagu öeldakse, need asjad, mis on peas paigas või ei ole paigas. Et isegi kui sa läksid vaatad lõunanaabrit ja nagu öeldakse, Ventsis oli ka edasi Eka Pilsiga. 5 mängust tulid üles, et siin ei ole mitte midagi.
imestada, kui siin võib minna mõne tagaõdeksi nugade peale. Kalev mängis väga korraliku VTB hooaja. Napilt jäädi välja sisuliselt ühe korviga veerand finaalidest. Kas kaasa võeti nendest mängudest rohkem selliseid noh, nii-öelda häid mänge, kus mehed karastusid või selle teadmise, et nüüd ikkagi VTBs ka suudeti ühteist? Minu jaoks VTB teise poole peal oli väljakul juba meeskond, kes läks võitlema ja võitma igat mängu. Isasi, kuidas see välja tuli, see on teine jutt, aga tegelikult seal tekis juba meeskond, kes oli võimeline tugevama, endast tugevamaid võitma ja ka väga tasakaalukalt mängima kõikide meeskondid. Jätame siis kõrvale armeege spordipõhja ja mõned teised muud seltskonnad. Juba see refrään 4-0 on hakanud kõlama, et läheb nii nagu varasematel aastatel ja Kalevit ikkagi peetakse finaalseerias favoriidiks. Kas need jutud, mis enne finaale räägitakse just selle 4-0 pealt, võivad ühele või teisele poolele kuidagi mõjuda ka? Ma arvan, positiivselt mõjub ta hoopis Tartu Rockile, sest nemad said ka oma karastuse nüüd kätte. Nad läksid ju pika sirge jalaga, läksid seda esimest mängu Tartus võtma. Ja tegelikult sealt hakkas kogu see murede maa Tartul peale, sest nad juhtisid tolle hetkel, ühel hetkel 12 punkti. Nad ei suutnud seal käiku juurde panna, et ära murda Rakveret. Sealt hakkasid nende jamad peale, kuni lõpuni välja. Nii et saan ma aru, et Tartul ei ole midagi kaotada. Absoluutselt. Kalevil on kaotada. Loomulikult, Kalevil on kaotada. Oma nagu öeldakse imis jau. Ja päris lõppu, mis sa ennustad, kuidas lõpeb? Ei ennusta. Aitäh sellegi eest, Jaak Salumets. Ning me jätkame teistel teemadel. Vormel 1 klassiautode maailmameistrivõistlustel sõideti täna punktidele Barcelonas.